Gbaalo! Gbaalo daa ni laɣisim n daŋ zaa ni ka chɛ ka yi baŋ ni yi ti kpi ŋuni n-di n nyɛvili. To ni chɛ a baŋ ni bɛ yɛrimi ni din pilisiri jaŋ ninni din tahiri o kɔangbaŋ ni. Gbaalo! Achiri gbaalo! Bɔri ni n chɛ ka a baŋ ni man Komo Naa Daji yaa ya a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ. Gbaalo! Gbaalo! Dagbaŋ gbaalo! Daadam zilli nyɛla gbuɣinli, daŋ baŋli, ka gbaali pɔi ka di naan yi gbaaga. Buluɣu noli n-kuri o baani, kunduŋ niɣim o maŋ ka afa, ka bihi mi ku mi ni bɛ piri bɛ nyɛla sonya, ka shini ka booni o bi piri ba. Gbaalo! Tim tooni ŋun deei waliŋko ŋɔ nyɛvili yiŋ. Nyin gbaal o, di chɛ ka a baŋ ni nyɛ ninvuɣ so. Gbaal o! N gɔrim ni n vihigu puuni, di tiri ma lahibali ni a daalizini maa, o ʒila guŋ zuɣu. Kamo naa di chirisiri ma, di chɛ a ni ba ti tɔna ka a barigiri li. A chiri gbaal o! Gbaal o! Lab ni daa ti yɛn taai tiŋ ŋɔ nima, so n-daa yi bɛ nyaaŋa chaŋ ti yɛli kpaliŋkpaa ni bɛ zuɣusiri noli ni buɣim mali di o puli ni, ka kpaliŋkpaa daa yɛli ni din ŋuna ni bɛ yi bola jaŋa, a kpaŋsirila a zuli. Man gbaal o yaa, man bɔri ni n yɛn ʒini ka ʒini la n dambi noli ni. Hal man ŋuna a ku yuri ma o, Naawuni ka ti kpe n gaɣa ni n yɔri. Lala n-nyɛ ma ka n ʒe maa. Gbaal o, m bɔri ni n gbaag o mi kpɛhi n nuu ni n-zaŋ o na ti ti ya ka yi niŋ o yi ni yɛn niŋ o shɛli kam, ka n zaŋ o lɛbi fɔɣiliŋga. A noli ku sɔhiri ka yo koliŋ dee fiɛbiga. Gbaal o. Wula ka n sa yɛla? Ɛɛn, a nya jiŋ shɛli ni ku yihira dini ka a zahi ka puhiri ŋɔ maa? Jiŋ maa zuɣu a ni lab a yiŋa. Tinim paɣiba ŋɔ, din ni fan ya bahi ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Man kul a doo, biɛrim shɛli din paari ma ŋɔ maa zuɣu ka n daa ti chani ni n ti yihi m maŋ dunia. Achiri gbaalo! Gbaalo! Ni ŋun naɣ faai tiŋ ŋɔ ni ŋmaami. Daadam kam ka o yi gbaai niŋ o koligu ni, di ti yuundila tiŋ ni zuɣusaa zaa bo ŋun yɛn faag o je. Daadama ka o gbahiri lɔri ka biŋkɔbiri la, dini n-nyɛ gbaal o. M bɔrimi ni n yɛl a, a ni daa liri ma na yili ŋɔ, di daa ŋmanila doo n-nyɛ a, a shee noli wun zuli gba a ka. A mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam bɔhindi yɛla. Di zaɣ bɔbili maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili Gate 2 sambani maa ni. Aʒi Juma m-be Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani. Gbaalo!